Kéwala ingetang. Dong sap, suud iraga masandang kan ditu di warung negara. Kita meragat dengan pasti kalau kita sudah kali nangis. Asal puniki ampun pedaging jeg beres. Jadi ini ngelah ngomong kan demen. Kayak yang bakal. Ya. Kita lah mau malu warung negara. Gini, gini, gini. Wah, sanang becik Ida Gede Srangga ton titiang ngriki. Asem. Dané masem. Dané masem. Asem, ah. Dané asem. Wih. Aman batik. Aman batik. Oh. Wah, simbol putih. Lanang padang putih, ya ora. Ini jangan ngaco-ngaco. Oh. Balik. Udah kata ada bagian orang ke kaya dia ini enak. Apa dia dah telik sandi? Oh. Ah. Sedang dulu jadi ada yang asem, ada kau main kau ingin banyak. Iya, tapi. Mapan yang Benjang ada lakar ke Banyuwangi ada urusan kontrak. Cih. Pang ada kerinduan, kok mau sendiri di depannya. Pang ada telik sandi. Pang ada telik tanam di pinggir. Pang sing ada bulan mako dengan benyang di pinggir banyak. Pang ada ning kerinduan masih bareng. Wah, Darman, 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 ya. Petatos di tanam, patah nyelok désa. Nah, mumpung biasa man, mumpung itu masih belum munyi nih. Itu kan yang perjalanan ke negeri muan bumi ini. Lah barang-barang jenis dua bumi ini paksa dia ada bulan mata yang dua bumi ini bumi banyak. Ini ketrok désa ini. Benar. Jadi pacar lu tiga mungkin. Apa nih semua tengah sedang dua masih. Lalu sana malu ke warung Negara. Jadi lu mereka. Ya, kan ada urutan, ada lawan, mau genap kan itu. Mana malu? Ah, urus mereka, yang ngatur parkir, yang. Tentara ini. Apa? Tentara. Hah? Ini pun budak ini, kan? Kan? Ki ampun, anu, kalung sampi. Iya, kan? Kancang, konco. Wah. Iya, ya. Ada tentara. Niki, bos, nika wénten nyu. Nika dados, kompor dados, alih, ketik langsung, nggih. Wah, nggih, urip baik. Dah. Pura, pura, pura. Dasaman. Ya. Kapan suba itu tung penyerahan malu dia kalau melaksanakan malu tuh orang. Terus mereka jangan jadi ngelantur, kok, lagi. Lih, lah, lih. Ya, pamit. Lagi. Ah. Oh, nanti karo. Ngadep. Bit leleng, lengkap-lengkap. Yén kendi uluk ngendika, yén dadi Gusti kemantusan. Ah. Déwa Ratu, demen atiné dadi nak truna. semengan. Kena bangun tengai. Kena bangun saja. Apa buin sing bangun-bangun? Yang sing ada nang rumah. Ada né lantas dini di Buléléng. Ngelah timpal luh abesik, ané madan Luh Sukreni. Nyanget-nyangetan demen ati. Kéwala dikena ngajak ia Luh Sukreni suba cara menyamati. Apa ja pakai wong ia né pasti ke ngalih timbangan ngajak ia. I Déwék Las masih nulungin ia ané sebatang kidang ben tulung. Nah, idup adané. Iraga sing kal ngidang idup padidi, pasti ko lakar saling tulung ngajak nyama. Sing kal ngidang nyalanang swadarmané padidi. Nah, dumadak dumadik sangkaning pasuécan Ida Hyang Dewasa. Kayang kawekas kéné lantas. Gilik saguluk, salunglung sabayantaka, paras paros sarpanaya, saling asah. Saja liang. Beli Sudiana. Ih, Luh Sukreni. Pengen, pengen, Luh. Suba makelo beli ngantosin tiang, Beli. Sing, Luh. Mara beli ka dini, mara masih beli bangun, gitu. Oké, oké, oké. Rasa bangga tiang, ngelah timpal buka beli. Saja neken puas kena beliné mapitulung kapining. aja. Ngajak bos dini. Mantri, polisi. Wis sing, Bang. Ngajak cara orta nak pidan. Wah. Ditu ngoyong deh. Paman restes, restes. Ajak magaé luas lantas. Pantat bentuk semeng. Suksema! Suksema! Panak cang jumah ngamah suksema. Bengal kesema panak cang. Kurang petau kan. Elah kadén idup ngancan-ngancan. Ada nak nutur dé sabar. Idup cara pedati. Kau pedatin anak luung. Mantri polisi pedatin luung ading melincer. Dén tiang menguas, nguas, nguas. Né besot das pengang. Elah kadén idup. Di Buleleng merdeka koné jani. Oh, sing ada. Né perang lubah medekul. Né. Agak medek. Bangkas-bangkas kan dibanci aja macin kan. Wah. Ci gedé apa mau apa tuh? Semengan magerengan. Tengai magerengan. Peteng magerengan. Hangkala potong ci cara gerah. Cara ci paling mokok. Mun jatin né. Nak kéngkén ci. Magerengan kanti gerong-gerong. Pipis. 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 Ini waduh, tapi gobat besik pipis. Tuh, né madan ci gering. Cang uya gerang gering gerung gerung né. Mun saja tuh. Nak kéngkén jatin ci. Orang cang kuangan pipis. Oyong di Buleleng kadén nak luwung idup, eh. Mo, ya, Pak. Lu tenang di boleh. Oh, ha, ha, ha. Untung, Ci. Bongkang nih, kira-kira. Mun sajan dini marekan ngiringin Gusti Nyoman Pusat, apa ci kuangan? Tongos pules boman. Nasi masih boman. Boman. Oh. Apa gerongan ci? Panak cangé jak kurenan cang jumah nyén ngemang. Ada pisaga kelolas nyak néh nasi. Néh amah. Cang aja mantap ini ya. Bungkus sabung mulih angpit nih. Aduh, sing Nyoman Pusat, laksa bungut. Wah. Wah. Mun yén seumpamané nih. Nggih. Seumpamané. Nggih. Banget ci pipis. Moyo nih, umpama nih. Oh. Banget ci pipis 50 ringgit anggo ci genep. Hah? 50 ringgit anggo ci genep. 50 ringgit? Oh. Wih, liu nyo. Liu. Yén banget cang pis 50 ringgit. Oh? Isin cang cita-cita. Cita-cita. Cita-cita cang uling pidan. Dot meli tanah kal anggon cang mabiar. Wih, 50 ringgit meli tanah mungkin gedé to. Linggah, linggah. Ékar-ékar. Wih. Ci sing nawang cita-cita cangé. Yén kanti cang ngelah tanah ané aji 50 ringgit to. Hah? Sepat cang aji telu. Sepat aji telu. Ané kenawan. Tengibot to ya. Oh, né kenawan. Nah. Tengibot. Bas kedeman atin cang ngelah pé 50 ringgit né tanah. Né kenawan. Yén di sepat kenawané apa, Jé? Yén cang punyan biu. Ané si tengah. Si tengah. Kal ijin cang soroh umbi-umbian. Umbi-umbian. Sila. Sila pun. Wih. Ané di tengibot. Tengibot. Ijin cang jagung. Cepuk cang mupu, cang sugih aba ka pengak. Oh, ini kena benci. Bas ruwet. Adi ruwet, Ran. Maan 50 ringgit meli tanah untuk melinggah né misi umbi-umbian jagung. Ruwet, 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 ruwet. Nggih. Ruwet. Men cara ci, maan ci pé 50 ringgit kal anggon ci kéné. Yén cara cang I Banyol. Halo. Maan 50 ringgit, anggo meli sampi. Oh. Oh. Sampi? Sampi. Oyong ya? Engké. Sampi? Sampi. Sing ada, sing ada sampi kurang gizi dari cini. Sampi udah 50 ringgit pang liu. Mungkin cuman sampi. Ya, liu. Sing kena betek. Liu pokokné. Oh, ya, ngono né. Engké. Yén sampi 50 ringgit maan liu. Oh. Benang ci kal maan ngamah ngarit sampin ci ungkul dini ngoyong. Halo. Iya. Halo, to. Man? Umpamané cang maan tugas olih Gusti Nyoman Dusan. Oh. Musim maan cang ngarit padang nganggo sampin cangé. Bener. Eh, ci kan olih cenik matimpal ya cang. Aduh, sebat to. Cara menyama jadi kan digelik. Oh, bener kan cang to. Ci cang ngelah tanah linggah. Sampin cang liu. Ditu lumbar cang sampin cang di tanah. Oyong nama to. Engkén to, engkén to. Orang bengkok. Sampin cang liu. Tanah ci linggah. Cang iman gaé, lumbar cang sampin cang di tanah. Benyah, yo. Benyah, ngawag ci. Ih, yén lumbar ci monto 50 ringgit sampin ci di tanah kan 50 ringgit to nah. Kanti ci lumbar benyah abian sampin ci ulian sampin ci to. Sing wong sampin ci. Mati sampin ci borok cang nya, kéngkén ci. Wanen-wanen ci bareng menyambut, lén nyambut urus menyambut ya bisnis. Eh. Oh, iya, lah, kenapa ci? Oh, sakit gerang-gereng. Kan. Ini malu nak, eh. Nggih. Cak, cara menyambut, péh, jak lumbar, cang sampin cang adep, cang liu, cang malu. Tapi aja penyanyi ngurus. Cik lagi ya. Ini ngurus api aja ini. Macam-macam ngaji. Yé, yé, ci, ci, ké. Ci, ké, wanen, ci. Ah, cak. Cak, cak, ké, wanen, ci, ké, wanen. Wanen, ci. Ah, wanen, cak. Wanen. Ah, wah. Sik, sik. Sik, wanen. Kéngkén cang mayuang. Wanen, kilo naé. Oh, wanen, cak. Wanen. Nah, yang ini. Nah, yang begitu main lah. Sekolah sing ngurus sampai sakit jiwa. Cak main, cak. Main nang iban cai. Ci mulai. Adi. Ci ning ngubar cang. Cang ning Nak ngudiang ké magereng aja dua. Eh, boy. Ngaba sampi ko megang di pal. Nyak megang cang. Nggih. Yén kéto cai né beli nyol. Nggih. Ngudiang sampi ditu lebar cai. Nggih. Ada beli menawa. Hah? Cang jaya bicara menyamuk. Masa rumah sampi sing bandingnya sing bang itu. Hah. Yén kéto cai beli an. Apa ada cang beli? Nyak, gajang nyak beli gitu kan. Nang nén malu. Nggih. Waké matakon malu. Takon nih, Bos. Ya. Panas. Oh. Waké matakon. Nggih. Dija sujatiné tegal cai to. Oh. Itu masih cai. Dija sujatiné samping cai to. Nggih. Nak mara cita-cita. Iya. Mana kan ngantem bungut dia. Mana yang ngantem kan tepes aja bungut. Ya. Kok baru lihat cita-cita cai magereng aja dua gitu. Di ngelah seken amat gedé ya cai né. Tuhan, Banyol, sing ké cai inget aja dua. Uling cenik cai matimpal satmaka suba manyama. Aja nyama. Ih, ih. Kok bungut cetut das tempel. Ah, Banyol. Itu sangat lantang no. Sing inget itu kina cai aja dua jadi beli ini. Ketimbang ngitung cita-cita tuh kina nih. Aja. Dadi beli tanam. Oh, ngerti kekinan cai ya. Dadi beli tanam. Nah. Benar. Benar wajah aja dua. Ini dong. Hah? Kénkén Gusti cai né. Gusti Negari. Ih. Wadah. Gusti. Ah. Ah. Oi, hei, ci. Apa, ai, ai? Tawang aja, enggak nih. Enggak. Tawang di enggak nih. Kesemaran. Pasti. Woi, yén begini semuanya tuh. Apa kejengan, kejengan yang diajak lu? Negari. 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 Ah. Ah. Pakai gen ini. Dadi cara sing sae kesemaran. Nyén sing muda. Bos kéto kejegég kang negari ati Déwa Ratu. Kenapa ini, Kak? Kadi rasa kita meng benang. Di negari. Negari. Kedateng bena masih negari. Betul, di dalam sing tawang kesemaran. Kesemaran. Benar. Kenapa ya, Wau? Kedateng bena masih negari. Negari. Kita megelo-megelo yang tidak menyaksi teko apa. Ada. Ya. Gusti lengoh, lemah, Gusti cai. Ijo-ijo, nak bilang sing nemu apa? Ai, kan? Ampun, boleh. Apa kéné? Orang negari. Apa? Bener konen mana? Kéngkén beli né? Beli, beli cai. Beli baan tugas kéto lah né. Hah? Né, bener ngaé suk sekel di kena bener jan. Napi, Gusti? Si unduk mémén, yoy. Ih. Pemakelo bener ngantos semayan né negara. Kemudian kanti jani sing ngatur di negara kapining beli. Ih. Oh, beli. Ada beli pindah, ada beli uri no. Ajak negari mai. Pelanggon negari selir. Orang itu cang majalan, cang man bonus no. Kalau kan saya beli, beli. Gusti, berarti kau sangat becik nih. Tuan ini kira-kira ngerti. Ipun Imen Negara, kari nyilip-nyilip apa kau nih? Nah. Lu Mén Negara, nampak gawi. Lu nampak-nampak cedek. Ngil, ngil, yo. Nah, ya makin niki aku. Niki aku nyala. Pianak ipun angin malam. Cik. Yén saja kita buka munyi asem. Né, bojana. Kelanga bener senjata. Kéngkén carané. Pang bakat bener jadi. Aduh. Mangkin mriko, mangkin. Sing ada, sing ada. Ayo, dah, lu. Tutup berjalan bener. Alih, jamin. Alih.